Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel saya. Di video ini kita akan upgrade laptop Asus untuk tipenya nanti ya. Saya info untuk video ini saya mau unboxing dulu untuk part apa aja yang mau diganti. Di sini baru datang ya SSD-nya. Merek RX7 yang harganya ya lumayan murah ya dibanding merek yang lain, dan lumayan bagus karena sesuai permintaan dari customer. Dia minta yang budgetnya minim untuk upgrade laptopnya. Nah, ini penampakan SSD-nya. Untuk part selanjutnya yaitu ini bukan di upgrade berarti ya, ini ganti keyboard, karena keluhannya itu keyboardnya banyak yang tidak fungsi dan kepencet terus. Jadi pada saat Windows loading tuh lemot, kayak apa, ada tombol yang kepencet terus, jadi menghambat loadingnya si Windows ya. Dan juga ini ya akibat sering ngemil atau makan di saat main laptop, jadi remahan itu masuk ke dalam celah-celah keyboard ya, dan merusak. Dan dia juga mengeluhkan lemot banget katanya, dan saya tanya juga belum pernah ganti harddisk dari awal laptopnya. Jadi saya sarankan untuk ganti SSD untuk upgrade-nya ya. Untuk RAM-nya sendiri katanya dia sudah nambah dan kita tidak menambahkan, di nanti RAM itu masih 4 GB. Ini penampakan keyboardnya. Ini saya beli di toko hijau ya, harganya kisaran antara 75 sampai 120 ribuan ya. Dan dulu ini saya ambil harga yang minim karena sesuai request dari yang punya laptopnya aja kita. Ya bedanya sih paling bawahnya aja nggak ada buat baut, tapi secara fisik yang atas tuh sama aja seperti bawaannya, sama konektornya juga sama. Nah seperti ini, bawahnya polos ya tuh. Nah nanti kita simak bersama ya untuk gimana cara menggantinya. Oke, seperti ini tuh polos ya. Nggak tahu yang orinya harganya berapa, kayaknya juga udah nggak ada spare partnya karena laptop jadul. Nah ini penampakan laptopnya. Mohon maaf ya, tadi di awal saya bilang Asus, mohon maaf ternyata Acer ya, maaf saya lupa ya. Ini laptopnya, laptop Acer Aspire ya, laptop Aspire 4752, tipenya 4752 dengan Intel Core i3. Nah ini kita samakan dulu keyboardnya ya. Secara visual dari atas alhamdulillah sama, jadi alhamdulillah bisa dipasang. Nah ini laptopnya, ini keyboardnya ini banyak yang tidak fungsi, jadi karena air atau gimana nggak ngerti ya. Kita tutup dulu. Nah ini bagian bawahnya. Pertama kita buka baterainya dulu ya, agar lebih safety baterai wajib dibuka. Nah ini untuk membuka keyboard ada simbolnya ya, simbol keyboard di samping lubang bautnya. Jadi yang dibuka cuma itu aja, cuma dua. Yang nggak ada simbol keyboardnya nggak usah dibuka. Nah yang ini sama ini ya. Nah yang lainnya ini
cek aja yang nggak ada nama keyboard yang dibuka. Mari kita buka untuk keyboardnya. Selanjutnya kita buka yang bawahnya ya, ini ada 3 baut. Ini sekalian untuk upgrade SSD nya ya. Jadi harddisk lamanya kita lepas dan kita ganti dengan SSD yang tadi sudah dibeli. Tinggal dicongkel ke atas, nah gampang bukanya tuh, jadi nggak usah bongkar semua ya. Nah ini harddisknya ya, kita buka aja sekalian kita upgrade. Mohon maaf ya, saya tangan satu makanya nih tangan kanan, karena yang kiri masih dibedong dalam tahap penyembuhan patah tulang. Nah ini harddisk lamanya kita lepas dulu. Kita ke keyboardnya aja dulu ya. Untuk melepaskan keyboardnya ini dari atas kita harus congkel pinggiran tepi-tepiannya ya, cuma hati-hati nanti takutnya body-bodinya pecah atau tergores. Alhamdulillah bisa kebuka juga, memang agak susah ya, jadi harus hati-hati guys ngebongkarnya. Nah ini cari posisi yang enak buat ngelepas konektornya ya. Tuh, hati-hati ngelepas konektornya, kita lihat dulu dia modelnya seperti apa ya. Ini kita buka bekas releman. Nah ada yang putihnya ini dikatasin ya, dibuka locknya, dikatasin. Jadi pelan-pelan. Nah ini untuk pemasangan murnya nanti kita lem aja pakai double tip ya, kayaknya lebih gampang. Terus kita pasang dulu double tipnya, cabutnya belakangan. Nah kalau nggak dipasang double tip nggak nempel, kita pasang double tip dulu aja ya, karena nempelnya begini nih, itu nempelnya belakangan aja ntar. Ini double tipnya udah saya pasang di belakang mur keyboard.
tinggal dilepas aja ntar pas mau masangnya. Jadi gitu, pasang dulu terus baru juga dipasang biar nggak goyah. Untuk pasang keyboardnya sementara seperti ini dulu ya guys, karena nanti kita akan coba dulu. Nah ini lanjut ke ganti SSD ya, dari harddisk biasa ke SSD. Sekalian nanti install ulang lah, kalau emang sudah bisa baru kita fix untuk masangnya, kita kencangin semua keyboardnya biar nanti nggak bongkar pasang lagi. Takutnya nanti kalau udah kepasang atau barang nggak bisa, kita bongkar lagi malah rusak, kita nggak bisa kembalikan ke penjual. Nah ini habis lamanya. Kita samakan posisinya ya, nanti baut-bautnya jangan dipasang kencang dulu, kendor dulu biar nanti masuk ke soketnya, baru nanti kita kencang-kencangan semuanya. Kita langsung aja proses install Windows-nya ke SSD yang baru ya.
sudah selesai installnya, dan terima kasih sudah nonton sampai selesai.